Saluton ĉiuj. Mi estas André Müller kaj mi studas lingvosciencon en Zuriko en Svislando. Kaj antaŭ nelonge mi fordonis finfine mian doktortezon pri la temo lingvokontakto en nordo de Birmo. Kaj unu parton de mia doktortezo mi volas hodiaŭ prezenti ĉi tie. Kaj mi do montros al vi mian ekranon. Do. La temo hodiaŭ estos area lingvistiko en la Kaĉin-zono. Mi volos klarigi al vi, kio estas area lingvistiko, kiuj estas lingvaj areoj, kaj kio estas la Kaĉin-zono, kaj kio ĉio interkonektiĝas. Do. La Kaĉin-zono, kio fakte ĝi estas, kie ĝi troviĝas? En Azio, kaj plej precipe en Sud-Orienta Azio, pli precipe en Birmo aŭ Mianmao. La lando hodiaŭ nomiĝas Mianmao, kaj Birmo estas la nomo de la historia regiono. Do mi kutime tamen diras Birmo, kaj tie troviĝas la ŝtato Kaĉin en la nordo. Kaj en tiu Kaĉin-ŝtato mi ankaŭ kelkfoje estis tie, faris sonregistrojn, intervjuis homojn, lernis la ĉefan lingvon de tiu Kaĉin-ŝtato, kiu nomiĝas Jingpo, kaj do mi faris esplorlaboron tie. Kaj tie loĝas unu grupo, kiu nomiĝas Kaĉin. Fakte ĝi ne estas unu etna grupo, sed pli bone diri ĝi estas gruparo, ĉar ĝi konsistas el diversaj etnaj subgrupoj, oni povus diri, kaj kelkajn el ili, ne ĉiujn, vi vidas ĉi tie. Ankaŭ dependas, kion vi demandas, ĉu estas nur kvin aŭ ĝis eĉ ok diversaj etnaj grupoj, kiuj estas parto de tiuj partoj de tiu Kaĉin-grupo. Do la ĉefa grupo estas la Jingpo, kaj ankoraŭ gravaj estas Lowo, Rawang, Lachit, Lisu kaj Zaiwa. Do ekzemple tiuj. Do ili formas tiun unu grandan etnan supergrupon, oni povas diri, aŭ gruparon eble. Ili, kvankam ili ĉiuj havas siajn proprajn lingvojn kaj kulturajn ecojn kaj historion, ili ankaŭ havas unu grandan, do ili kunhavas unu grandan historian, etnan, kulturan econ, kiun kunligas ilin. Do similajn tradiciojn, similan religion, kaj tiel plu, kaj tiel plu. Do, kion ni povas diri, kiel tio okazas, kiel tiuj homoj interagis kaj venis en kontakton? Fakte, bedaŭrinde ni ne povas diri multe pri la komenco de tiu kontakto, ĉar ni scias ne multe pli de la tempo antaŭ 1850. Nur poste oni havas priskribojn de la birmaj fontoj aŭ de britaj fontoj, sed antaŭ tio preskaŭ nenio ekzistis. Do skribaj fontoj mi celas. Estas multaj legendoj de la deveno de ili el la Himalajo, sed oni ne vere povas ĉion tion kredi. Do jes, kion oni scias tamen estas, ke ili havis kontakton kun la ŝanoj, la birmanoj kaj ankaŭ la britoj, kaj daŭre kun la birmanoj ili havas grandan kontakton. Kaj tiu unuiĝo de tiu popolo ĝi jam okazas antaŭe, sed poste dum la britoj invadis la do tiun parton de la lando, aŭ fakte la tutan landon, la Kaĉinoj pli unuiĝis aŭ estis devigitaj unuiĝi pli malpli. Kaj tiu do post la foriro de la britoj eĉ tiu Kaĉin-ŝtato formiĝis aŭ estis fondita. Jes. Kaj mia demando estas, kian influon havis tiu unuiĝo de tiuj diversaj kvin ĝis ok popoloj al la lingvoj, kiun ili parolis? Ĉu ankaŭ la lingvoj iel unuiĝis? Do, tion mi esploras, aŭ esploris. Kaj
Do, nun komence, kio estas tiu lingvoj de la kaĉinoj? Do, oni devas diri, ke estas diversaj lingvoj, do ankaŭ 5 ĝis 8 ĉirkaŭ, kelkaj dialektoj, kaj ili ĉiuj estas ĉino-tibetaj lingvoj, do ili ĉiuj estas parto de la granda ĉino-tibeta lingvaro, samkiel la ĉina, la tibeta, la birma, sed ili estas en diversaj branĉoj. Do, vi vidas ĉi tie, tiuj ruĝaj lingvoj, tiuj estas parto de la kaĉin grupoj, kaj ili troviĝas en diversaj malsamaj branĉoj. Kaj ankaŭ gramatike kaj leksike, tiuj branĉoj estas tre malsamaj unu de la alia. Do dum Zaiwa, la Chi, la Chit, Mju, ekzemple ĉi tie, estas tre similaj. La Birma ankaŭ estas en la sama branĉo, sed ne apartenas al la kaĉin-lingvoj. Kaj ankaŭ Jingpo estas tie, vi vidas ĝin, kaj ĝi estas do en tute alia branĉo ol Zaiwa kaj la Chit ekzemple. Do, jes. Kaj kio do estas tiu lingvistika aŭ lingva areo, kiun mi menciis? Oni ankaŭ kelkfoje povus eble nomi ĝin Ligo de lingvoj. En la germana oni diras Sprachbund. Kaj tiu vorto ankaŭ envenis la anglan lingvon, kaj en la angla oni ankaŭ diras aŭ Sprachbund aŭ Linguistic Area. Do kio ĝi estas? Io priskribis ĝin kiel geografia regiono kun grupo da tri aŭ pli lingvoj, kiuj kunhavas kelkajn strukturajn ecojn, do gramatikajn ecojn, pro kontakto, kaj ne pro hazardo aŭ heredado de kuna pralingvo. Do mi diras, ke tiuj ĉi kaĉinlingvoj similas, tre similas unu al la alia. Kaj tio ne estas nur, ĉar ili ĉiuj estas ĉino-tibetaj lingvoj, sed ĉar ili estis jam delonge parolata en la sama regiono, havis kontakton unu kun la alia. La parolantoj estas kutime plurlingvaj, parolas du aŭ tri lingvojn en tiu grupo. Kaj eble tio sonas konata al vi, ĉar ankaŭ en Eŭropo ni havas unu regionon kun granda, grava lingva areo, kaj tio estas la Balkano. Tie estas ekzemple la greka, la rumana, la bulgara, la albana, eble ankaŭ la serba iomete enkalkuliĝeblas, enkalkuleblas. Kaj tiuj lingvoj, kvankam ili ĉiuj estas hindeŭropaj, ili estas en multaj diversaj branĉoj, kaj teorie devus esti sufiĉe malsamaj unu al la alia. Sed ni vidas, ke gramatike ili dum la tempo, dum la, mi scias, 2 miljarojn, ke ili estas parolataj tie en la Balkano, ili pli similiĝis. Kaj tio estas lingva areo. Kaj la sama afero, laŭ mi volas montri tion, okazis en tiu Kaĉin-regiono. Estas aliaj regionoj en Sud-Orienta Azio, kaj oni ankaŭ diris, ke ekzistas kutime al tiu regiono kerna zono, kie la lingvo estas ege similaj, kaj iomete pli randa areo, kie la lingvo estas sufiĉe similaj, sed ne ege. Do, ankaŭ tion mi volas montri. Kaj ankaŭ, ke la influo ne estas unu direkta el unu lingvo al ĉiu alia, sed do, ili intermiksiĝis. Do, ni venas nun al la Kaĉina zono. Do, tio estas foto el Mitina, la ĉefurbo de la Kaĉin-ŝtato. Kaj nu, la unua atesto venas de la vortstoko. Tio estas sufiĉe simpla afero. Estas multaj pruntvortoj, kiuj venas el la ĉefa lingvo Jingpo aŭ tra la ĉefa lingvo Jingpo. Kaj ankaŭ do ne nur kutimaj vortoj de la ĉiutaga vivo, sed ankaŭ gramatikaj vortoj, kiel ekzemple la vorto po tre en Jingpo krai. Ĝi venis al multaj aliaj lingvoj tie en la regiono. Aŭ la vorto mejo, kiu signifas ĉar aŭ pro, kaj oni trovas ĝin en multaj tiaj lingvoj. Kaj ankaŭ interese, ne pruntado, sed simila gramatika afero de parto de la leksiko. Estas la demonstrativaj vortoj, kiuj distingas altecon. Se vi volas do paroli pri domo, kiu estas ie for kaj supre, vi devas diri tora nda. Se la domo troviĝas tie en la sama nivelo, sed tre for, vi devas diri wora nda. Kaj se ĝi troviĝas ie en la valo sube, vi devas diri lera nda. Do tora, wora, lera. Tiuj estas la vortoj por diri
tiu, sed pli supra sama nivelo au pli sube. Ke tiun sistemon oni trovas ankaŭ en la aliaj kaĉinlingvoj. Do la kaĉinlingvoj en tiu ĉi tabelo estas en la flava, kaj tiuj kiuj vere havas tiujn triopan distingon, mi markis kun oranĝa koloro, do vi vidas, ke ĝi ekzistas en ĉiuj tiuj kaĉinlingvoj. Kaj ankaŭ almeno parte en tiuj randaj kaĉinlingvoj Lisu kaj Rawang, kiuj kelkfoje enkalkuliĝas, kelkfoje ne, ili estas kulture iomete pli disaj, pli malsamaj, sed eble ili ankaŭ estas kaĉinlingvoj, do randaj. Do ankaŭ parte en ili oni trovas ĝin, sed apenaŭ en la lingvoj, kiuj ne estas kaĉinlingvoj. Do ekzemple en la Birma, vi vidas ĉi tie, en la Birma lingvo ĝi ne ekzistas. Ili havas unu vorton, ho, ili ne havas tiun distingon. Ankaŭ interese estas Turung, ĉi tie supre, sub Jingpo. Ĝi estas tre simila lingvo al Jingpo. Ĝi estas, mi povas preskaŭ diri dialekto, sed ĝi ne estas parolata en Birmo aŭ en Ĉinio, sed en Barato, do sufiĉe for. Kaj ili ne havas tiun econ, do aŭ ili perdis ĝin aŭ ili ne akiris ĝin, ĉar ili ne estas parto de tiu kaĉinregiono. Do, tio estas unu afero. Aliaj atestoj oni trovas ankaŭ en fonologio, do en la elparolo, sed mi montros la morfosintaksajn atestojn. Se vi volas diri tiu kato, vi povas aŭ meti la vorton tiu antaŭ la kato aŭ post la kato. Aŭ vi diras ndai lenjau aŭ lenjau ndai. Ambaŭ signifas tute la saman. Vi trovas tion en Jingpo, do tio ekzemple estis en el Jingpo, la ĉefa lingvo, sed ankaŭ en tiuj aliaj lingvoj vi trovas ĝin. Alia afero. Se vi volas diri mia domo, vi havas malsamajn eblecojn por diri tion, do ne nur mia domo aŭ domo mia kiel en Esperanto, sed vi povas uzi la vorton mi plus genitivon aŭ ablativon, aŭ vi povas uzi la posedan pronomon nie, ke povas diri nie nda aŭ nie a nda aŭ kelkfoje eĉ nie na nda, do vi povas kombini la vorton mia kun la genitivo aŭ la ablativo, do diversaj malsamaj eblecoj diri mia domo. Kaj tio ankaŭ tiu fleksebleco ekzistas ankaŭ en Jingpo, Zaiwa, Lowo, Lechit, Bola, do en ĉiuj preskaŭ ĉiuj kaĉinlingvoj. Plia afero. La pozicio de helpo verboj, do ekzemple diri povi fari ion. En Jingpo vi povas meti la tion help vorton ĉi tie en la ruĝa aŭ antaŭ aŭ post la ĉefverbo. Do vi povas diri ŝi tajme di ŝaluaj, aŭ vi povas diri ŝi tajme di luŝaaj, do manĝi povi aŭ povi manĝi, ĝi signifas la saman. Eble en Esperanto oni pensas ni povus preskaŭ fari tion ankaŭ, sed en aziaj lingvoj, kie la ordo de la vortoj kutime ege gravas, tie kutime ne estas la ebleco, ke vi intermiksas la vortojn tiel, sed en la kaĉinlingvoj tio eblas denove, kaj ne ekster ili. Kio ankoraŭ? Frasfinaj partikuloj en Jingpo, antaŭ eble cent aŭ cent dudek jaroj, vi havis tekstojn, en kio vi havas gramatikan vorton je la fino, kio estas sufiĉe komplika, ĝi montris kelkfoje pluralo, posedo, la persono kaj deklarativon samtempe, do malitaj en tiu ĉi ekzempla frazo estas sufiĉe kompleksa frasfina partikulo, kaj hodiaŭ oni ne plu parolas tiel, oni simpligas tion kaj simple diras ai, kaj ĝi estas simple deklarativa. Kaj verŝajne tiu influo, tio verŝajne montras influon el la aliaj kaĉinaj lingvoj. Do, estas pli multaj tiaj aferoj, sed mi nur montris la plej gravajn, plej interesajn, aŭ plej kompreneblajn. Kaj se oni rigardas al ĉiuj tiuj ecoj kaj rigardas al ĉiuj tiuj lingvoj, oni vidas, ke en la kernaj, do en la kernaj kaĉinaj lingvoj, oni preskaŭ ĉiam trovas tiujn ecojn en la oranĝa ĉi tie,
En la periferai au randai kachinai lingvoi, oni trovas ilin nur kelkfoje, char ili ne tiom longa au ne tiom forte partoprenis en tiu lingva areo. Kaj en la ne kachinai lingvoi, do la birma, la ŝana, oni preskaŭ ne trovas tiujn ecojn. Kaj se tiam nur tre malofte. Kaj precipe tiu Turung-lingvo, kiu estas parolata en Barato, sed estas tre tre proksima gramatike kaj leksike al Jinpo. Tiujn precipajn kaĉinajn ecojn oni tute ne trovas, kaj tio montras ion tre gravan. Do miaj konkludoj rapide estas, ke mi trovas sufiĉe da atestoj por diri, ke jes, ekzistas lingva areo, kaj Jinpo estas en ĝia centro. La kernaj kaĉin-lingvoj, ili kunhavas plej da tiaj gramatikaj kaj leksikaj kaj fonologiaj ecoj, ke la randaj kaĉin-lingvoj, Lisu kaj Rawang, ili nur kunhavas kelkajn de tiuj. Du grandaj demandoj estas aŭ restas nerespondeblaj ankoraŭ. Unu estas la daŭro de la kontakto. Ni tamen ne povas diri, kiom longe daŭras tiu lingva kontakto, ĉu temas pri 200 jaroj, aŭ pri 300, 400, 500, 1.000. Ni ne scias tion bedaŭrinde. Kaj ankaŭ kelkfoje la direkto de la pruntado estas neklara, ĉar kelkfoje ĝi venas de Jinpo, kelkfoje ĝi venas verŝajne de iu alia lingvo. Ni ne ĉiam povas diri tion. Do, kaj tiel mi nun finas mian prezentadon kaj diras dankon al vi.